toutes les filles t'appartiennent. Tout compte fait, rien ne me semblait plus désirable que cela. Heureux de pouvoir à nouveau échapper à l'univers maudit du loup, je poussai la porte. Je fus étrangement accueilli par les senteurs de ma jeunesse, par l'atmosphère de mon enfance et de mon adolescence, si merveilleuse et si profondément familière que j'en frémis. Dans mon cœur afflua le sang de jadis. Ce que je venais de faire, de penser et d'être s'enfuit au loin et je redevins un jeune homme. Voici 1 heure, quelques minutes à peine, je croyais parfaitement savoir ce qu'était l'amour, le désir, la nostalgie. Mais ce n'étaient là que les sentiments d'un vieil homme. À présent, j'avais recouvré ma jeunesse, et ce feu incandescent dans mes veines, ce désir puissant qui travaillait mes sens, cette passion libératrice semblable au vent du dégel qui souffle en mars. Tout ce que j'éprouvais était frais, neuf et vrai. Oh, comme ces embrasements oubliés se ranimaient, et comme les voix du passé s'amplifiaient, faisaient entendre leurs échos lointains. Comme un sang nouveau frémissait dans mes veines, comme mon âme s'emplissait de cris et de chants. J'étais un adolescent de 15 ou 16 ans. J'avais la tête pleine de mots latins et grecs, de beaux vers de poésie, l'esprit plein d'aspiration et d'ambition, l'imagination pleine de rêves d'artiste. Mais le feu de l'amour, la soif de sensualité, l'intuition dévorante du plaisir brûlaient et palpitaient en moi bien plus profondément, plus intensément et plus terriblement que toutes ces flammes ardentes. Je me tenais sur une des collines qui dominaient ma petite ville natale. L'air sentait la brise tiède et les premières violettes. D'en haut, je voyais scintiller le fleuve et les fenêtres de la maison paternelle. Tout cela avait une couleur, une tonalité et une odeur puissante. Semblait nouveau et porté par l'ivresse de la création. Resplendissait de teintes profondes et flottait dans le vent printanier comme le monde que je contemplais jadis dans les moments d'extase poétique de ma première jeunesse. J'étais sur la colline. Mes longs cheveux flottaient au vent. D'une main égarée, perdue des rêveries empreintes de nostalgie amoureuse, d'une main égarée, perdue dans des rêveries empreintes de nostalgie amoureuse, je cueillis, sur un arbuste qui commençait à reverdir, un jeune bourgeon de feuilles à demi éclos. Je le portai à mes yeux et le respirai. Déjà cette odeur fit ressurgir en moi tous les sentiments ardents de jadis. Puis je saisis amusement le petit bout vert entre mes lèvres qu'aucune jeune fille n'avait encore embrassé, et me mis à le mâcher. En goûtant cette saveur âpre aux arômes amers, je sus immédiatement ce que j'étais en train de revivre. Tout refit surface. Je me retrouvai dans ma dernière année d'adolescence, un dimanche après-midi, au début du printemps. C'était le jour où j'avais rencontré Rosa Kreisler au cours d'une promenade solitaire. Le jour où je l'avais saluée si timidement et où j'étais tombé si follement amoureux d'elle. Plein d'une attente inquiète, j'avais regardé la belle jeune fille qui montait vers moi, seule, rêveuse, et qui ne m'avait pas encore aperçu. J'avais vu ses cheveux, ses nattes épaisses relevées sur sa tête, ses mèches libres qui encadraient ses joues, flotter et ondoyer dans le vent. J'avais vu pour la première fois de ma vie toute la splendeur de cette jeune fille, toute la beauté et la féerie du vent jouant dans ses doux cheveux, toute la grâce évocatrice de sa robe bleue et légère tombant sur son jeune corps. Et de même que le goût intensément amer du bourgeon croqué répandait à présent en moi toute la joie mêlée et l'inquiétude du printemps, de même j'avais été autrefois envahi à la vue de la jeune fille par le pressentiment fatal de l'amour, de l'apparition de la femme. Par l'intuition bouleversante des possibilités et des promesses immenses de félicité indicible, de désarroi, d'angoisse et de souffrance inimaginable, d'une intime délivrance, mais aussi d'une profonde culpabilité. Oh, comme le goût amer du printemps me brûlait la langue. Oh,
comme le vent jouait dans ses mèches folles autour de ses joues rouges. Elle s'était approchée, avait levé les yeux vers moi et, me reconnaissant, elle avait légèrement rougi l'espace d'un instant, puis avait détourné son regard. Je l'avais alors saluée en ôtant mon chapeau de confirmant. Rosa s'était rapidement ressaisie, avait relevé la tête et m'avait répondu en souriant un peu à la manière d'une dame. Enfin, elle avait poursuivi son chemin, d'un pas lent, sûr et hautain, enveloppé de 1000 vœux d'amour, de 1000 demandes et hommages que je lui avais adressés secrètement. Voilà ce qui était arrivé un dimanche, 35 ans auparavant. Et en cet instant, tout ce passé ressurgit. La colline et la ville, la brise de mars et l'odeur des bourgeons, Rosa et ses cheveux bruns, un désir grandissant et une angoisse me prenant doucement à la gorge. Tout était comme avant, et il me semblait que jamais plus dans mon existence je n'avais aimé quelqu'un autant que Rosa. Cette fois-ci, cependant, il me fut donné de l'accueillir différemment. Je la vis rougir en me reconnaissant. Je la vis s'efforcer de dissimuler sa gêne et sus immédiatement que je lui plaisais, que cette rencontre avait pour elle autant de signification que pour moi. Alors, au lieu de la saluer et de rester figé dans une attitude solennelle, mon chapeau à la main, en attendant qu'elle fût passée, je fis cette fois, malgré la peur de l'angoisse, ce que mon cœur me commandait, et m'exclamai. « Rosa, Dieu soit loué, tu es venue. Toi la belle, belle jeune fille, je t'aime tant. » Ce n'étaient peut-être pas les paroles les plus spirituelles qui pussent être prononcées en cet instant, mais elles suffisaient amplement. L'esprit n'était pas nécessaire ici. Rosa ne prit pas une expression de petite dame et ne poursuivit pas son chemin. Elle s'arrêta, me regarda, rougit plus encore qu'autrefois et dit « Bonjour, Harry. M'aimes-tu donc vraiment ?» Ses yeux bruns rayonnaient dans son visage, éclatant de santé, et je sentis alors que toute ma vie et toutes mes amours avaient été illusoires et confuses, marquées par un malheur absurde depuis ce dimanche, depuis l'instant où j'avais laissé Rosa s'éloigner. Désormais, cependant, la faute était réparée, et tout changea, tout alla mieux. Nous nous prîmes la main et continuâmes de marcher aussi, lentement, indiciblement heureux, extrêmement gênés, ne sachant que dire ni que faire. Puis la gêne devint telle que nous accélérâmes notre pas, et nous mîmes à courir jusqu'à ce que, hors d'haleine, nous fussions contraints de nous arrêter. Aucun de nous ne lâcha cependant la main de l'autre. Nous étions tous deux des enfants ne sachant pas très bien comment nous comporter. Ce dimanche-là, nous ne parvînmes même pas à échanger notre premier baiser. En revanche, nous éprouvâmes un sentiment de bonheur immense. Nous fîmes une halte afin de respirer profondément et nous assîmes dans la prairie. Je caressai l'une de ses mains, tandis que de l'autre, elle effleura timidement mes cheveux. Puis nous nous relevâmes et cherchâmes à mesurer qui de nous deux était le plus grand. En vérité, je la dépassai d'1 pouce, mais je ne l'admis pas et affirmai que nous étions exactement de la même taille, que le bon Dieu nous avait destinés l'un à l'autre, que nous nous marierons plus tard. Alors, Rosa déclara qu'elle sentait un parfum de violette. Nous nous agenouillâmes dans l'herbe neuve du printemps, cherchâmes, trouvâmes quelques violettes aux courtes tiges, et chacun offrit la sienne à l'autre. Lorsque l'air se rafraîchit et que la lumière devint plus rasante sur les roches, Rosa dit qu'elle devait rentrer. Cela nous rendit fort tristes car je ne pouvais l'accompagner. Cependant, nous partagions désormais un secret qui représentait notre bien le plus merveilleux. Je demeurais là-haut, parmi les rochers, respirant la violette de Rosa. Couché sur le sol, près d'une pente escarpée, le visage penché au-dessus du vide. Je regardais attentivement en direction de la ville située dans la vallée, jusqu'à ce que sa charmante petite silhouette apparût tout en bas, passa devant la fontaine et franchit le pont. Je savais maintenant qu'elle était arrivée dans la maison de son père,
où elle passait de pièce en pièce, tandis que j'étais allongé là-haut, loin d'elle. Mais un attachement, un fluide, un mystère impalpable nous reliaient l'un à l'autre. Tout au long de ce printemps, nous nous revîmes ici ou là, sur les rochers, près des barrières de jardin. Lorsque les lilas commencèrent à fleurir, nous échangeâmes notre premier baiser craintif. Nous étions des enfants et nous n'avions que peu à nous offrir mutuellement. Il manquait encore à notre baiser l'ardeur et la plénitude, et je n'osais qu'effleurer la boucle de cheveux flottant autour de son oreille. Néanmoins, tout l'amour et toute la joie que nous étions capables d'éprouver nous appartenaient. Chaque caresse timide, chaque parole tendre et naïve, chaque attente anxieuse de l'autre nous faisait découvrir un nouveau bonheur, nous permettait de gravir un nouveau degré sur l'échelle du sentiment amoureux. Je revécus ainsi toute ma vie affective sous des auspices plus favorables, en commençant par l'aventure avec Rosa et les violettes. Rosa s'évanouit et Irmgard apparut. Le soleil devint plus brûlant. Les étoiles se mirent à scintiller avec plus d'ardeur. Mais ni Rosa ni Irmgard ne furent miennes. Je dus gravir les degrés les uns après les autres, faire de nombreuses expériences, beaucoup apprendre, perdre Irmgard, elle aussi, puis Anna. Je tombai à nouveau amoureux de chaque jeune fille aimée dans ma jeunesse. Mais cette fois-ci, je sus leur inspirer un sentiment réciproque, leur faire don d'une part de moi-même et recevoir ce qu'elles avaient à m'offrir. Des attentes, des rêves et des possibles qui n'avaient jadis existé que dans mon imagination se transformaient à présent en réalité vécue. Ô vous, le ravissante, Ida et Laure, vous toutes que j'ai aimées l'espace d'un été, d'un mois, d'une journée. Je compris que j'étais le bel adolescent ardent que j'avais vu s'élancer avec tant d'empressement vers la porte de l'amour. Je laissai s'épanouir et croître cet aspect de ma personnalité, cette partie de mon être et de mon existence qui n'avait atteint que le 10e, le 1000e de son accomplissement. Je ne me souciais plus de toutes mes autres facettes. Le penseur ne m'importait plus. Le loup des steppes ne me tourmentait plus. Le poète, le visionnaire et le moraliste ne me rabaissaient plus. Non. Je n'étais désormais rien d'autre qu'un amoureux animé par les seules joies et les seules souffrances de ses sentiments. Irmgard m'avait appris à danser. Ida a donné un baiser. Quant à la plus belle de toutes, Emma, elle fut la première à me laisser embrasser la peau brune de ses seins et à me faire boire à la coupe des plaisirs, un soir d'automne, sous les feuillages d'un orme agité par le vent. Je vécus dans le petit théâtre de Pablo une multitude d'expériences dont je ne puis raconter le 1000e avec des mots. Toutes les jeunes filles que j'avais un jour aimées devinrent miennes. Chacune me donna ce qu'elle seule pouvait donner, et j'offris à chacune ce qu'elle seule savait obtenir de moi. J'éprouvai beaucoup d'amour, de bonheur, de plaisir, de tourments et aussi de souffrance. Durant cette heure merveilleuse, toutes les amours ratées de mon existence s'épanouirent miraculeusement dans mon jardin. Des fleurs chastes et délicates, colorées et flamboyantes, sombres et vite fanées, un plaisir enivrant, une rêverie fervente, une mélancolie dévorante, une agonie angoissée et une renaissance radieuse. Je rencontrai des femmes que je dus conquérir de façon rapide et impétueuse, et d'autres que je pris plaisir à courtiser avec lenteur et précaution. Chaque recoin presque oublié de mon existence, où j'avais entendu l'appel des sens, où un regard de femme m'avait enflammé, où l'éclat d'une peau blanche de jeune fille m'avait fasciné, n'était-ce qu'une minute réapparue en pleine lumière, me permettant de rattraper toutes les occasions perdues. Chacune de ces femmes devient mienne à sa façon. La femme aux étranges yeux brun-noir, regardant à travers des cheveux blonds filasses, se tenait là. J'avais fait sa connaissance dans un train rapide en passant un quart d'heure debout à ses côtés, près de la fenêtre du couloir. Plus tard, elle m'était apparue plusieurs fois en rêve. Cette fois-ci, elle ne dit pas un mot.
mais elle me fit découvrir des manières d'aimer insoupçonnées, effrayantes, fatales. La jolie chinoise silencieuse qui m'avait adressé un pâle sourire dans le port de Marseille. Cette femme aux yeux lisses, noirs comme du jet et au regard perdu dans le vide, me montra elle aussi qu'elle savait des choses extraordinaires. Chacune d'elles avait son secret, exhalait les parfums de sa terre, embrassait, riait de façon unique, avait une pudeur et une impudeur particulières. Elles apparurent puis disparurent. Le courant me les apporta, me poussa vers elles, puis m'en éloigna. M'amusant comme un enfant, je nageais ainsi dans le flot des plaisirs sensuels pleins de charme, de danger et de surprise. Et je m'étonnais que mon existence apparemment si pauvre et froide de loup des steppes eût été si riche en émotions, en opportunités et en tentations amoureuses. Fuyant devant elle, j'avais presque toujours manqué d'en profiter. J'étais passé à côté d'elles en trébuchant et en les oubliant au plus vite. Mais ici, elles avaient été préservées, toutes, sans exception, par centaines. À présent, je les voyais. Je m'abandonnais à elles. J'étais prêt à les accueillir. Je plongeais dans leur univers souterrain, éclairé par les lueurs roses du crépuscule. La tentation à laquelle Pablo m'avait un jour soumis réapparut, elle aussi, comme d'autres, plus anciennes, dont je n'avais même pas compris la signification lorsqu'elles s'étaient présentées. Il s'agissait de jeux fantastiques, à 3 ou à 4 personnes, qui m'entraînèrent avec gaieté dans leur ronde. Bien des choses se produisirent, bien des divertissements me furent offerts que je ne puis dépeindre avec des mots.